EXC Excellent Honourable Charles Vivas the bad man from UG the bad man from Uganda Eni EXC Excellent Honourable Charles Vivas the bad man from UG Ojara ma ten ma pen duzi Ojara ma ten ma pen duzi An atye ki lok i kom joni eni weng kacel acel Wun Acholi pe wulwor An atye ki lok i kom joni eni weng kacel acel Nobert Mao onyo Nobert Mao an atye ki lok i komwu Nobert Mao in irac rac mo in irac iloyo wa twol in irac iloyo wa twol Lakodi citayil moni ma wutime ni wutye ka paro pi kaka ento nongo wun wutye ka lweny pi cente wuporo denge ni wutye ka lweny pi kaka ento kare nongo wutye ka lweny pi cente Nobert Mao wan this time wabibalo wiwu this time wabibalo wiwu. Odange ki nying kaka kare nongo tye ka dange me yenyo cente bot gamente. Otime ni tye ka lweny matek adada pi kaka ento kare nongo tye ka lweny pi cente. Otiyo ki nying kaka me nongo cente botwu. Robert Mao this time nying Acholi pe kibituko kwede. This time nying Acholi pe kibituko kwede. Pien wabibino nongo macgi ento pud waye ni boss wek otim rac dong loyo gin mo keken okur. Ento wun pud wuwaco ni boc myero wutim rac, boc myero wutim kono lebe bite, wukur kopine en tye ka biniwu. Wun wutamo ni wun myero wunywar Acholi. Ka wutye ka dange pi Acholi kuman, wek kinge ni wutye ka lweny pi Acholi. Ka nongo wun wutye ka lweny pi cente ma mu, wutiyo ki nying kaka me nongo cente ma mu, por denge malo ni wuniang, ento lacen ka cente odonyo lapiny lapiny, nongo wulingo, nongo wulingo. So lakodi style eni wan pe wabinyebo Nobert Mao. Nobert Mao style eni wan pe wabinyebo. Lakodi ming moni ma wun wutamo ni Acholi mere obedo kaka mo ma ming, Acholi mere obedo kaka mo mere ma atata onyo lwor, wabibalo wiwu this time. An macalo ESC, Excellent Honorable Charles Survivors, the bad man from UG, abibalo wiwu okwici kwici Nobert Mao. Ojara maten ma panduzi. Ojara ma ten ma pen duzi, wun pud pe wungeyo an. Ojara ma ten ma pen duzi, in pud pe ingeyo an. EXC, Excellent, Honorable Chan Survivor obedo ngo? Abiparo wi ludite eni okwici kwici kwici pe ni Nobert Mao keken onyo ni pe ni Ojara ma ten ma pen duzi keken ento ludite Acholi eni weng dok in ingeyo ni in itye ka tic ki nying Acholi me nongo cente ma megi. Onyo me nongo cente ma mu wabibalo wiwu this time wabibalo wiwu wek wunge ni wan ominiwu kare pi nino malac pi kare malac wan ominiwu kare ento opportunity enoni pe wubedo ka tic kwede me konyo kaka wan dong wabilwenyo ki dogwa wabilwenyo ki yet wabiyetowu kwicikwici wan pud pe wacako lweny yet bene pud pe wacako yet. Pien ka wuweko ESC Excellent Honorable Chance Survivors obino officially kite eni mucako Nobert Mao in abipyeli in abiyeti kwici kwici Nobert Mao in tika ingeyo ni kiniga ma tye i an ESC tika ingeyo ni kiniga enoni tye matek adada pi kaka ma mega ojaro me temo mapenduzi tika ingeyo ni an atye kiniga matek adada i komwu. Wutamo ni wun ka dong wutye malo kunnu, ngom pa Acholi weng obedo ngom ma muru dong omito wucat acata ki lurok, centene dong wupike i dulwu, wupike i dulwu, Acholi dong odong me en lucan ka meno. Ka i kare me kwir nongo wutye ka goyo dogwu ki lok me bolo bolo ni kidwokwu i kom ki legawu miu miu. This time wun wutamo ni lutedero weng lutedero mubabbe, wutamo ni wuti ki lutedero. Wan eni aye dong wabiretowu, ojaro ma ten ma pen duzi. Nobert Mao Nobert Mao in ibedo dano ma loko ngwinye aloka. Man kobedo caa ni iloko ngwinyo bot NRM. Iloko ngwinyo bot NRM. Nobert Mao in pud pe akeri ki leb. Ka iweko an akeco i komi, obedo rac. Co an abidwogo officially i kom jo aryo eni, ojara me temo apenduzi gin kwed Nobert Mao Acholi pe wubed pe wubed ki lwor ki lworo mo keken. Wun wubidwogo i kuc. Wua ki i can dok pud wutye ka cito i can ento wubidwogo i kuc. Wan macalo wan nina walwenyo matek adada i social media kit eni watye ka dwoko kuc i cing lwor. Ento pe ni yen ma wayeto eni yen me nyayo mone nyo yen kono me ngo. So tye jo mukene gitamo ni wan mere ka wabino kene nongo wan luming, nongo wan lubwolo. Wan pe wan luming, Acholi dong orii. Man Acholi ma ming aye gibino mere ka yeto wan mere i yamo kany, Acholi mupape ma pe giparo mere pi cangi. Ento gibino mere ka yeto EFC Excellent Honourable Chan Survivors i yamo kany. Eni mono jo ma pe giparo pi kakagi. Robert Mao gin ni kwed ojaro me ten ma pen ducu. An pud atye ka menyo amenya, pud atye ka miyo advice wek onge ni an atye ka bino ka miyo full detail weng kacel acel i kom jo aryo eni. An ludito Acholi eni weng an abilok i komwu, pe wulwor jamine wubino weng kacel acel. Pi jo aryo eni pud an atye ka miyo advice ni cabit eni ma guero eni an abielo lok komgi okwici kwidi. This time kaka Acholi wan pe wan pe wabitiyo, pe wubitiyo ki nying Acholi me nongo cente ma munu. This time wubiniang ni Acholi pe kaka maming. This time wubiniang ni wan kara wan pe kaka maming, pe kaka nywara. Ci jo mukene gitamo mere ni wan wabino mere kany ba i balo me cawa mo. Wan pe wabino kany ka balo cawa. Wubed ki ngec ni an atye ka dwogo ki jo aryo eni. Ci olwong an mere ni EFC, Excellent Honourable Chan Survivors. Ngete mo keken ma bikelo lem mo ata ata i koma kany, an abingeyo kit ma an abityeko kwede ki lok komi. Ka itamo ni an abiweki nongo iwango. Ngete mo keken ma oyeto EFC, Excellent Honourable Chan Survivors, an abibini, an abibini. Pien wun pe wungeyo nga ma obedo EFC. This time an apat, wungeyo ni An kara wiya obale, wungeyo ni Acholi kara wiye oballe. Wuniang maber adada nga mubedo EFC. Wun pud pe wuniang, wutye timo ni wutye koro niang nga mubedo EFC. Pudi pud atye ka bino, an pud atye ka miyo me advice ki Acholi wek guniang maber adada. This time kaka Acholi pe gibituko ki nyingi.